Feliz! Hi, Tita Hello. Feliz! Welcome to Tita Gil's Sari Sari Store. Tutoring Sari Sari Store. Itur mo, Hi, itur mo, Jean. itur mo. Hello! Yung Sari Sari Store. Maraming nagkagusto dito. Ay, nitang karaoke me. Ikaw na lang. Pero ni-rent niya yan. Ay, ni Mark. Feliz! Si Tore. Why George? George! Yo! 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 Kamusta na yung Brandon? Hello, Piles. Advance happy birthday. Ay, netin na sa Sari Store. Touring Sari Store. Magkano ito? 13 eh. Sasali Mark Chocolate. Oh, parang may ka. Oh. Hi! Ponggay. Maran rin kami tinda sa pa-candy, ang pong chichirya, Dati dito ang pa. pong shampoo, Sigarilyo. sigarilyo, Boti. Delata. Potato chip. Ay, nang pa. cologne, Hindi guys. katol, gel, skyflakes, Oh, dakal. Ano pa? Colgate, chichirya, chicharon, century Sabon, tuna, sabon. situ, sabon, Sabon bar, Clorox. Ebon. Nasa Ligawan 20. sibuyas, kamatis, abias, Nasa Ligawan 20. nips. Hello. Kaya yung tindero pag weekends. Yan. Dakalya fans yan. Uy. Hello. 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 Kaya niya chimara. 20. O yan nga gano'n ng soft drinks. Soft Soft drinks Royal, Coke, pong beer, Shampoo. then di nga gano'n products. O then niretang ebon, sibuyas, Lalaki blue. ring kamatsi chulaking ref, Clear. pong bawang, 20 nga isang din. ring ref, pong taling aso, Clear. ay, birthday. Bye!